Tabaslac. Plus ça va, plus totem change de face. Moi, Tomahawk, me rappelle de moins en moins du visage de mes dieux. Dieu Grand Lièvre s'est fait chasser par les armes qui bavent du feu. Grand Lièvre, feu au cul. Moi tout, feu au cul, depuis que je l'ai perdu de vue. L'âme de ma terre, l'âme de mon air, l'âme de mon eau, je l'ai vendue en échange de cadeaux. Je voudrais la racheter, puis payer cash, tabaslac. Avant, ô grand Dieu du temps, il y avait un pays de musique avant. Du vent dans mon sang, du vent dans ma joie, le parfum du vent de la tranquillité. Avant que le paradis change d'image. Avant que tu sois arrivé, grand visage drabe. Avant que tu nous aies baptisés avec l'eau de tes mirages. Avant que tu nous aies baptisés sauvages, vierges. Toi, débarqué ici en criant, voulez-vous gagner des prix? Moi, dis oui. Moi, gagner coup de crucifix. Moi, gagner maladie. Moi, gagner de perdre mon pays, hostie. Moi, savoir pourquoi toi, tu nous as donné des miroirs autant. C'était parce que tu pouvais plus te regarder dedans. Si un jour je pouvais te remettre tous tes miroirs pour que tu vois ce que t'as de l'air, plus ça va, plus tu prends de la place, prends ça. Tabasse-la! J'espère qu'au gré du temps, tu prendras pas toutes mes terres, toutes mes forêts, tous mes cours d'eau, toutes mes grèves. J'espère que tu m'en réserves. Réserve. Installez-vous tous dans vos tépis bien gentiment. 5, 4, 3, 2, 1, 0, partez. Les civilisés sont arrivés. Clergés et marchands vont tromper en main temps. Attention, bagnard et fille du roi, c'est important. Tout est à gagner. C'est toujours la même histoire depuis la nuit des temps. L'histoire du plus faible et du plus fort. Mais nous allons changer le décor. Quand restera-t-il alors dans 2000 ans? Attention les colons! Nous avons scorbut et plein de boutons. Les hivers sont longs et nous allons bâtir l'habitation. Il y a eu quartier, Champlain et Talon. Frontenac les frontés et tous comme les Indiens on se fait fourrer. Attention, Indiens et habitants, au fil des ans, ça continue. La Nouvelle-France, évidemment, souffre d'éloignement. Les rois nous ont tous abandonnés, mais les compagnies vont se charger d'emporter les peaux de castor et de bison de l'autre côté. Hé, hey, un petit changement de costume s'impose. Voilà, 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 hé hey. Ça fait vachement distinguer les copains, ça fait très bien. Attention. Attention, membres du clergé, il y en a beaucoup, des âmes à sauver. Allez-y, et puis baptisez-les bien gentiment. 5, 4, 3, 2, 1, 0, partez. Apprenez-le à obéir, à travailler et à servir, il faut s'ouvrir. Attention, membres du clergé. Je prends du terrain, les colons sont fins. Il y a une pièce à faire, il nous suffit d'y croire, d'y croire, d'y croire. Notre Dieu est grand, grand est la mission. Les sauvages surtout n'apprécient pas du tout nos sermons.
Attention indiens et canadiens, régime français, c'est terminé. Notre mère, la France, nous a lâchés, c'est bien à prendre. Mais surtout, ne vous inquiétez pas, continuez de faire des signes de croix. Il n'y a pas de quoi pleurer car les Anglais sont là. Mais si les Anglais sont là, alors la France vous dit merde, la France s'en va. On se reverra un de ces jours, les Anglais sont là. Je meurs content, car je meurs avant que les Anglais n'entrent dans Québec. Une balle perdue, les Anglais m'ont eu, je n'ai même plus d'espoir. Où es-tu, mon roi? Je suis seul sans toi, je suis comme un poirier, mais sans ses poires. Où es-tu, les filles? As-tu des ennuis? Je veux te crier, Yégar. Je suis à l'agonie, et de mon fusil, il ne sort que de la boucane. Je perds mon calme, qu'est-le salade, quelle satanée salade. Qu'est-ce que j'ai fait au ciel t'avoir pour passer ainsi à l'histoire, perdant le pouvoir, triste salade. Ah oui, maudite marde, les Anglais sont des gentlemen. Alors pourquoi faire tendre mou pour ce pays de glace et de vent? J'en ai plein le coup. Ils veulent gagner, veulent tout posséder. Ces Anglais sont près de moi. Je suis fatigué, même très épuisé de faire semblant qu'ils ne gagneront pas. Ils vont gagner, oui, rendre le pays, canadien, indien et tout. Et notre drapeau, leur à son poteau, je perds mon sang et mon calme. Je suis à bout, quel mal malade. Ah oui, maudite marde, le régime français est mort. Les Anglais seront les plus forts, longtemps encore ça me rend malade. Mon calmement malade, le Canada vivra longtemps. Sera-t-il français et croyant? Britannique et protestant, malade, ou toujours en salade, je meurs, maudite merde. How are you? My name is Thomas Hogg. Puis les Anglais sont arrivés, ça bombe and cause it party. Rab Noir ont viré leur capot de bord. Rab Noir avoir plus de pouvoir que nos sorciers. Rab Noir plus sorcière.
Rame noire, faire peur aux moutons en faisant des grands sermons. Rame noire, ramasser dîmes et être des Anglais, l'ami intime. Indien, indienne, regarde le show. Plus ça va, Anglais, plus tu prends de la place. Tabaslac. By the way, if I need a place in my country, should I make reservation? Reservation. Ne me quitte pas. Il faut oublier, tout doit s'oublier. Ils s'enfuient déjà, les Français rampants, les pauvres tout nus. Ah, l'heure est venue de savoir comment gagner tous ces cœurs, ces grands cœurs d'Anglais. Aide-moi, s'il te plaît, en gloire aux vainqueurs. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai paradis garanti si tu es soumis, si tu ne gueules pas. Te sauverai de l'enfer si tu m'aimes encore, si tu me donnes de l'or pour mon coffre-fort. L'église et ta reine, George III, ton roi, étouffe ta peine, vérité. C'est moi. Ne me quitte pas. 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 J'ai tout à gagner si tu es mon allié. Ils ont peur de toi. Je les ai rassurés. J'ai foi en ta foi. Sois calme et tais-toi. Sois humble et suis-moi, je suis. Le berger, jure-moi fidélité, laisse-moi pas tomber, sinon je mourrai. Que serait l'église sans toi? Ne me quittez pas, ne me quittez pas, ne me quittez pas, ne me quittez pas. Nous interrompons quelques secondes pour un message d'intérêt national. Voici votre lieutenant général, M. John Colborne. Bonsoir, Canadiens. Écoutez. Il me semble que nous, du gouvernement, sommes allés très loin pour gagner le cœur et la fidélité du peuple canadien français. Nous avons besoin des Canadiens français pour l'unité de l'Empire britannique. Jusqu'ici, on vous a donné le privilège de parler votre langue. Hein? De pratiquer votre religion, de payer votre dîme, d'organiser des petites sauteries. Vos gigadeux en suie-de-beurre. Vous gardez vos traditions alimentaires. Vous avez toujours droit à vos bines, à vos cretons, à votre lard salé, votre pâté chinois, votre ragoût de pète. Votre stew et tout. Jusqu'ici, vous vous êtes montré reconnaissant. Mais voilà qu'une poignée de jeunes terroristes
cherche à soulever le peuple. Ces jeunes fanatiques qui parlent de justice et rêvent d'indépendance exigent du gouvernement qu'il adopte leur résolution. Eh bien, ça ne peut pas durer. On leur donne un pouce, ils veulent un pied. Donc, canadiens, ne vous étonnez pas si en ce jour du 5 décembre 1837, je déclare la loi martiale dans le district de Montréal. Canadiens, retrouvez cette belle flexibilité qui jusqu'ici vous a caractérisé. Fermez la porte et l'oreille à ces jeunes fanatiques, ces jeunes hystériques. Leur fanatisme mêlé de soif de justice ne peut que les amener qu'à commettre les pires erreurs. Qui sait, demain, s'attaqueront-ils à un bedeau, à une robe noire, un enfant de cœur, ou même à un gérant de caisse d'Angleterre. Attention, canadiens, canadiennes, en ce dimanche soir, en le sous-sol de l'église Saint-Eustache, il y aura grand bingo d'organiser au profit de la libération de la race. Venez nombreux, il y a de la place en masse. Ce bingo sera présidé par nul autre que le docteur Jean-Olivier Chénier et promet d'être un événement historique. Du plaisir à plein, plusieurs attractions, plusieurs matractions, plusieurs pendaisons et plusieurs prix de présence. Quelques voyages one way aux Bermudes ou en Australie. Et c'est pas fini! Youhou! Mais qui étaient donc tous ces patriotes? Thomas, Wilfred Nelson, François Nicolas, Rémi Narbonne, oh, Sanguinette, Papineau in Massachusetts, Joe Cardinal, l'hymne national, Xavier Hamelin, Charles Cardinal, l'hymne national. Je vous avertis, c'est pas fini.